Декхар массаре в честь 70-летия со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, 70 остро нуждающихся семей столицы обретут своё жильё. Некоторое время назад было сложно представить, что город сможет вновь возродиться и наполниться жизнью, когда в такой исход никто не верил. Первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат-Хаджи Кадыров, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, взял ситуацию в свои руки, вселил надежду на то, что мы сможем увидеть родной город цветущим и развивающимся. Так и случилось. Сегодня, благодаря грамотному руководству главы Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, мы можем наблюдать не только прекрасное преобразование столицы, но и в полной мере оказывать необходимую помощь и поддержку тем жителям, которые особенно в этом нуждаются. Выражаю слова искренней благодарности главе Чеченской Республики, Герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову и президенту Республиканского общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова Аймани Несиевне за постоянное внимание и помощь, оказываемые всем нуждающимся. Поздравляю новосельцев с обретением собственного жилья. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Ахмат сила, Аллаху акбар. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, лехна къоман юкъахь барт бар, адамийн дахар дара, кху чохь Ӏаш мел долчу къаьмнийн уьш ирсе, беркате лелош. Тахана вайна дуьнен чохь масал хилла дӀахӀоьттина, хӀара некъ хӀоьттина, хиллачун, мисачун, тонгачун гӀо дарехь. Вай паччахьна, Дала Ӏалаш войла Рамзан-Хьаьжина, иштта Амано-Хьаьжина, баркалла, Дела реза хила аьлла. Таханнаг санна вай хьалаваьлла паччахь, хӀара некъ ларбеш вай дӀадолахь, 10 шо даьлча, кхухула шозза, кхузза, иттуза вай беркате, ирсе дехар ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ахмат сила, Аллаху акбар. ГӀалахь Хас-Мохьмадега уггар гӀийла мисканиг билгалваккхий, чу ван хӀусам йоцург аьлла, массо а префектурица бох бина билгалбаьхна, чу хьакхайкхина, дӀайилла и квартираш. Елла волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжи, вай мехкан Амано, Дала сагӀа йойла, Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала вайна тӀебогӀу бала юхатухуш, Дала беркате йойла шун. Дала сагӀа йойла шуна, Ахьмад-Хьаьжина тӀера, цуьнан кӀантана Рамзанин Хьаьжина тӀера, Айманина тӀера. Рамзанина, Айманина Дела реза хуьлийла, Дала сагӀа йойла церан. Дела реза хуьлда ала гӀо дара Рамзан Ахматовична, цуьнан Айманина. Дала диканца бекхам бойла шун, Дала къобалдойла.